ngasi ayuk pung 11:40 fauba sajibugi nipani pali matungdi mapani palani ngasi tang 13 tha 3 ing sagon sel numit asigoiba rasiful miyam da paudam jari ahan boni lakho chaba mes rasiful sading topam khara leirabasu ayamba lamda mai pakani miyam ga mari phagat kani pau nungai ba tagani akhang aheidi sadabana phagani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis bris rasiful loksing phudokpa sikhang khangba amadi isang thobana nasak naran sakhut hanba ngamgani wakhal langbadi matang sadi miwa laurunu leisa pakhangi oina puning phathana leithoku thoni polam lei higo Mithun rasigi ful naitom warep lauba kairoi miyamna nangi tungda lei kauganu thona phudoktuna khuchau thana oijaba tanba yargani leisa pakhingi oina mai pakani thoni polam lei angangba karkara rasigi ful asauba amadi hoya phaba loinaganu mangani yenabagi mahutta phajaba wahaina yengnababu laksil tungi poram yatpa phai leisa pakhangi oina ta haijaba tabi gani thoni polam leisini angangba mathangda lokhachaba singara sigful pangtharanu miwa lauranu amadi napal tauranu thoina kanagadaba numitni landaba amadi laibak phabana lan yamna tansinba ngamjagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leinapu kismis Kanya rasigi ful palambalan phangba yana leire thajadaba mafamdagi kanaba phangbagi nuaijaba arapa chatpasu mai pakadaba lei thona phudokka phai leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba tulara rasigi ful loksing sijinarabadi yengnaba bulaksin jagani sading hanthaba ngamjagani mamaida yenabada mai pakani mafatta saurabadi nungsa thiba nangani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thoni polam leisini angangba brisik rasigi ful afaba mingsat tanba yagani arang ngara loksinba phai tungi thaurang toksinba phai ngai